Jadi bos nah. Nah, cang bos. Bos jadi pengusaha. Muka lubak. Ten-ten sia, iya bang cang. Minumlah kopi ten lubak. Weh, benar gue kopi malu dong. Oke, itu Raden Siwon nih. Swastiastu, semeton. Semeton keluarga PDI Perjuangan. Seken yén mula Ida Betara Bagus Pande ngelah warih-warih, jeg seken-seken bagus, mabaju barak, maudeng barak, masaput barak, makamen barak. Berani menyuarakan kebenaran dan berani membawa pisau meleluhur luar biasa. Mula tenget karya niki, ulian karya Déwa Tatua ngraosang asal ku ada karya gedé, kuub krébék teka. Seken krébéké teka, man. Ih, bencana niki, jujur. Lan pada sayaga karena 2023 niki membawa banyak isyarat-isyarat. Angin melinus, pura wanyut, kapal mabalik, krébék nyander. Ini kejadian nih. Kurenan malaib. Iraga malaibang kurenan timpal. Itu kejadian nih. Nih. Coba, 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 satu. Namanya siapa? Iya, aku siap, nak kemarin kok ya, aku nengok, ya, kalau tenang, tenang, jelema ini. Nah, iraga berpikir kadang-kadang kain yang undang ulang tahun tuh. Numpak senap idang ngigel dadi badut-badutan, panak jangin demen sama balik ke kontong. Oh, nggih. Iya, kok payas, pesu parade, makeketan langsung ling acara buung. Kebayah pusing. Nah, seduri ini masalah tuh. Yén buung ngigel mabayah payu, sing kéngkén mabayah pusing tuh. Makanya mangkin lan sareng-sareng, iraga menjaga kebersamaan, Ida Betara masemeton. Ida Betara madué parhyangan, kadi rasa sesuhunan ring gula lunga. Ida Betara niki ngadegang, Ida Betara ngajengang, Ida Betara saja masemeton. Kenapa kita semeton yang satu darah tidak menghargai sebuah nilai persahabatan? Lan jaga tepuk. Kalau lagu di Bali dikit nak tenget, gumine tenget, tenget saja. Pelih ban malaksana ruwet tadi. Kalau yén gumi Bali né yén sing dasarin ban tenget, campah. Pura sing ada tengetang, campah. Generasi jani kan di mana tuh? Yén orang ya kritis, kritis. Wala campah. Mau balik calonarang, wah, pesen abak, utang putih, neked di tongos larang, minum punya. Yuk, kejadian. Kaku demonstrasi. Wah, bangké itu. Oh, wah, wah. Tumben iki kita benarkan iki. Kemisi bangké. Karena memang bangké mangkin libur cuti bersama. Biasanya khusus misi bangké. Wah, kalau tukang undang top ini. Ku Mrajapati itu. Ini cenik. Biar, wah, kamarnya. Makanya nak gumi Bali ini tenget apa ben di ngoyong di gumi Bali. Bang, bang itu bisa diartikan sebagai merah, bang juga bisa diartikan sebagai air. Bang li, li itu song. Makanya song ane tongos pesuye, danu, di sinilah aliran sungai Badanu Batur yang mengalir di setiap sungai yang ada di Bali sehingga memberikan sebuah kehidupan. Dija ada api misi yéh, simbol prapen, makanya Bangli ini tenget Bangli. Asal beli nyak misi yéh. Subur. Asal li sing ngeyeh, monopos. Ya. Makanya nak ngomong iraga di Bali niki, niki kok. Ngomongang Bangli, ngomongang sastra, ngomongang Bangli, ngomongang yéh, ngomongang Bangli, ngomongang luh. Makanya sira melinggih di Batur, Déwi Danu. Luh, yéh. Luh artinya yéh, yéh artinya luh. Makanya asal pun luh puas, pasti yéh. Yéh. Dalam bahasa Jawa kuno luh bisa berarti luah, luah dika aliran. Makanya ya asal bada Di tukadé misi yéh mangalih disebut paluh. Di awaké pesu yéh, peluh. Di betén pesu yéh, peluh betén maksudné. Peluh maksudné. Nah, kali yéh uling di gunung membah ke pasih, yéh uling di pasih menék, pertemuan yéh ajak yéh, luh ajak luh kan diluh-luhan, kesuén-suén, kebaos loloan. Pang ni orang sing ngelah pasih, ni orang. Danu, to konsép Ranu, makané ada madan Pura Segara Danu. Pasih. Makané konsép iraga segara gunung, iraga di Bali, nah, perputaran air, makané yéh uling di pasih, ngudiang sing uling di gunung, yéh ke pasih, ngudiang uling di pasih, yéh ke gunung. Karena air itu berada di bawah. Makanya Gunung Batur terletak 3.750 meter di bawah, di atas permukaan air laut, yéh pasih anggon dasar. Yéh pasih menék. Menék yéh pasih, menék kapal. Di gulem, ulung di gunung, uling di Segara Kertih, dadi Giri Kertih. Uling di gunung, ngoyong di alasé, dadi Wana Kertih. Uling di alas, mataga, dadi Ranu Kertih. Uling di Ranu ke ané madan ke Mercapada, dadi Sui Kertih. Uling di Sui Kertih, kena jagaté makejang, dadi Jagat Kertih. Inilah konsép perputaran air, maka air terus mengalir. Maka mana lega itu, Bang, yéh di tengah sana. Kopi, Pak, téh, Pak, wis sigap san. Itu kata itu wis sigap san. Kopi, Pak, téh, Pak. Ketawangnya kenyel jalan joh parkir tuh. Wah, iya, Pak. Kopi, Pak. Tapi dados yang ikhlas. Kan benar lagi kopi tapi téh. Nah, di Bangli nak tengah-tengah tuh. Bisa sepéda motor aman jukut, jukut Mio, Mio. Amat tengah di Bangli tuh. Nak tengah Bangli raga bersyukur hidup di Bangli, apa penjaman jani mayadnya ngidang pakedék pakenyem, kéngkén iraga mayadnya pang ngidang pakedék pakenyem, lan bareng-bareng ngaturang ayah, lan bareng-bareng ngaturang bakti, lan bareng-bareng kupang tangan, gumanti semua jagat ini bisa damai, tentram, dan sejahtera. Sing raga doén bahagia, jam kejang jagaté pang bahagia. Ning lah nyama pang ada ajak megangan. Uling tunian mau payas, uling jam 7 payas. Jelakon bel. Bel. Ring Segogong. Ada anu. Ini siap ini. Apa adanya? Oh, gitu? Ya. Sepupu. Mana lah gaya itu? Apa dah? Ah, saya ngai dan sepupu. Dari Angon. Dari Angon. Ijo. Ijo. Hah? Ciplak, ciplak, kok pelih, Bin. kubu, seka mangku buana. Aduh, akhirné bin maan ngatur ngayah nini. Jangan taén. Tidak taén kan pengundian kupon kita udah. Kontra lain. Jangan disengaja. Sini bilang. Sing. Kangen. Jani bin maan ngatur ngayah. Wih, orang tungkap. Kéné kemegahan ané madan kawit, sané madan wargi Pané Pandawan. Si bulan deh, kok itu. Sebulan. Mesti dikira si bulan gitu. Keren saja. Sing orang si bulan. Oh. Bulan asli itu bojog. Masa masih bojog? Makanya belajar masih di Lebong, ini kan ada si tutur dini, ada tutur Bangli, Bang adalah, iya, begenep, ada juga wikan-wikan nih, coy. Masa? Yang gue cimai, tinggal ulih pesing dia mau pané. Pané. Dia mau dibelok. Pané, coy. Pangkal pané, panggil pané, pangkal tiuk. Makanya ini hebat-hebat dah, awak bagi ngomong. Koren, Jang. Dini kita lekang ada badan Bupati seluruh Bali ngidang nekang, itulah hebatnya wargi Pané ané ada dini di Taman Bali. Taman Bali. Taman Bali, ini taman ini dini, kalau dakwah ke bagi ngomong. Bupati seluruh Bali. Iya, nyén sing nawang nih. Kanti tuh, warna merah ini kadén ci, partai kadén ci. Kadén cang. Wargi Pané, coy. Kadén cang kongres di Betawi ini. Makanya hebat nih. Weh, ini tongos Déwa Ratu, dia ci ngomong ini tentang kesuksesan wargi Pané dini di Cingawang ngomong. Ada kuang. Itu kuang nih. Pemangku Galang Rajapati pun udah ngundang jani sing ngundang. Nih, karena bangké sedang libur. Ya cuti bersama koné karena liak izin. Liak izin. Nah, angkala jani luar biasa. Nah, tinggal lagi Déwa Ratu di Cingalih. Tongos pementas Calonarang, Déwa Ratu cupit nih. Sing ja cupit. Enggak. Nah, mula moné ada. Penontonnya bes liu, padahal nanti belingah. Moné linggah. Moné sugih, wargi Pané, sing ada kipas nang besik. Oh. Hujan sing ngalih kipas, cang. Wah, belum sampai su. Wah, gampang jalan itu. Di umah prapen di Pandawan sih, angkala kebus. Cang ini pikir cang sing, Cok. Apa? King dija mesen pajeng ané warnané agak cikuk. Wéh, dah adané pajeng pahlawan. Apa? Raden Patah. Ini megah dari itu gedén pajeng. Itu pajeng luung-luung. Itu. Tiga, tinggal sini gini, jadi bentar di Ratu melah nih. Cipuran, cising lah jadi benar gini paling agak, ini paling tegal 2 meter. Mun pura jangan 4 kali 4, 7 meter, lah, langsung pakai candi pura jangan. Cai apa namanya, ngelah candi, cai nyaman ini di Bangli nganyudang pura. Betul kan? Bani lu biasa, rung jerang. Itu benar kan? Itu benar, gua usul melaspas. Oh? Usul melaspas ini udah. Oh? Begitu peraman nanti jatuh pasti ketemu pura ngejek, oh, ojek anyur gitu, pura. Oh, gitu? Peraman tuh, aduh, puranya anyur, punya konyangan ke segara, kan. Kemudian ke segara? Nyantosang itu betara. Anu, panjenengané di kene udah sini. Oh, mlingeh di mlingeh, kan, itu? Iya, iya, iya. Mana ke panggih itu betara? Nangis orang orang. Adi nangis? Jok mlingeh kene itu betara sing ada. Di sini betara? Nyusut di dia ini. Aduh, betara, help me, help me. I am cancel. Sini itu betara, udah ada perlingan, udah ada kelapa, aneh. Ada di rumah aja pekuluh pada anda. Oh, iya. Sing di jok betara, jok betara, sing ngidang tersentuh dengan air, sing ngidang tersentuh dengan api. Makanya kita ngawak dengan wargi Pané, nyén yang paling sidi, nyén yang ngidang mengendalikan badan api. Iya. Hanya wargi Pané lah yang ngidang mengendalikan badan api. Makanya hebat. Oke. Brahma sang Brahma, Brahma ngicén penugrahan pada wanci, angkala keris-keris liu dini, boh, muncul keris-keris. Berarti Kris Dayanti, Kris John. Sing! Bukan ini, kamu jangan. Ternyata Kris Dayanti wargi Pané itu baru tahu. Eh, keris. Wargi Pané itu uling zaman ke zaman ada. Zaman ané madan Bali Mula ada keris nih. Ciri ini ciri-ciri keris nih. Zaman Majapahit ada ciri-ciri gandeng-gandeng. Anunya. Galuh ané madan zaman kegaluhan tebal-tebal keris loméng-loméng. Oh. Nah, kalau ada ané madan keris pijakan, ndak wargi Pané kan ngidang suud mau ngisi api tuh. Jadi tangannya ngono ngaé di ganja tuh, ceklek. Yén cuma jangan nak kéné keris nih. Kan coba. Kurang aja keris Cina, kan coba deh kan. Sing mau sing ngerti tentang keris sih. Keris itu ada meluk, ada Ada meluk, angkala ada luk lu. Ada gitu. Ada luk lima, luk ganjil-ganjil pokokné. Oh, gitu. Hau? Berarti ada meluk, ada megit, ada meleboi gitu. Itu sabun tuh bocok, luk, luk, luk. Meligat-ligat kan luk. Oh, bengkot. Bengkot. Lurus kan gitu, kemudian bengkot. Luk ngaé lah, luk. Berarti bungut ci meluk ada antar. Bangsat sih. Ci masih. Luk, nah kalau gitu, nah gitu hébat wargi pandé pada wajib. Biasa. Nyén ané kena api sing kebus wargi pandé. Kan tidak ngawah-ngawah wargi pandé yén bo di madan di Besakih, cén tedun yang pertama. Iya. Warna merah inilah yang tedun yang pertama, karena inilah yang menjadi pemimpin ané madan di depan. Makanya marep pas lampu merah, cang robos pertama. Tapi robos ini. Cuman bisa di Besakih asal Betara turun kabeh. Hah? Oh, warga pandé, pusaka. Pertama dong. Jenengan ané angon nyekal nyamlé, oh, kebo. Benar. Ini cuma gue nenek itu masih. Begitu lampu merah, cang robos pertama. Jadi robos ini. Oh, nak merah, kena berani tuh. Kok gitu? Asal bara harus berani, terobos, cang, umpan jaga polisi. Umpan wah melanggar tuh. Minggir, ya, Bang Anton. Minggir. Pergina, Pak. Ras yang ramang, apa pergina, apa kan melanggar. Surat motoré, iya, Pak. SIM, eh? Iya, Pak. Wah, mati SIM, Cing. Mati SIM, Cing. Sing kan, Pak, yang penting jelemané hidup, Pak. Lengeh, Cing, SIM ini hidup, apa malu nih? SIM ini hidup, jelemané mati, nyén, gila. Begitu. Mau ke mana? Mau pentas, Pak, di Bangli. Bangli di mana? Taman Bali itu. Oh, pandai. Oh, di rumahnya Pak Sempol itu. Sempol, pergina, yo, polisi, yo, mungkin apa ya, Mak? Oh, dah. Pergina dari polisi. Sini dah. Kang Wang, jangan, panak cara di polisi, Mas, ya? Masa? Mesti tidur. Pulas di jalan, ya. Mesti tidur. Oh, gitu. Ya, ya. Nanti ingat, aturan itu jangan dilawan. Ah, bener nih, perpanjang, SIM, eh. Cibu Nawang, iya, baru. Iya. Yang tanggal 1 Januari kemarin nih, oh, SIM A, SIM B, SIM C tidak diperpanjang lagi. Berarti sebelum lain, ya? Naik. Naik, biasa. Benar, tidak perlu diperpanjang. Ukurannya tetap montok. SIM diperpanjang, SIM diperpanjang, ceremat gitu. Ini cicing sih. Begitu mobil yang lewat, iya. Baru nonton di daerah apa namanya, bypass tuh. Hah? Terus ada ambulan gitu. Ambulan apa? Ambulan, ambulan ijazah. Ijazah, jenazah. Ini apa namanya? Jenazah. Tuh, Bu. Bener kan, ya? Uyut. Hah? Cang berpikir nih apa kayak ambulan ini buang apa nak mati, uyut gitu bener. Lah, mulai ngitung si Rino, gengger sih maksudnya. Pangengken. Pancinya minggir. Saya mau minggir sih, yo. Minggir di lampu merah, Cang. Eh, cuma lengah sih, asal bo ada ambulan, ada boboin, ada jenazah. Pinggir, bo, iyo, bang lewat malu. Yén boya liwat malu, nah, nya hidup mayatné. Sing kéto, nggak maksudnya nang apa ambulan, maksudnya pang énggal, pang cepet ka jumah. Ih, pang cepet, cepet ka jumah, kemudian jadi berangkat, bumi semangat berangkat. Cuma sing ngatur, Ci, lo. Anu sing ngatur. Eh, Ci, sing ngaturan. Nyén ora. Yén di lampu merah tuh, iya, nah, dadi nerobos, awan, Ci. Nyén dadi nerobos. Ini mobil jenazah, eh. Sing dadi. Mun nyén dadi. Dadi nerobos tuh papat. Nyén. Besik forwarder. Forwarder. Pengawalan polisi yang sedang mengawal iring-iringan. Nomor dua. Nomor dua, arsip negara. Bank Indonesia ngabung truk, ngabung bis tuh di nerobos. Nomor dua. Itu adalah pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh, yang saya dong madam, saya tadi. Itu yang memadamkan api itu lek-lek nerobos. Nomor empat. Nomor empat, ambulan mengantarkan orang sakit. Oh, sing jenazah? Sing jenazah pasti tidak kejadian juga, contohnya. Enggak. Ngapun nak mati, oh, sopir ambulan ngapun, wah, wah, ngapun pangénggal mungkin ke jumah. Bener, itu? Begitu juga ulung, lu suka dia, nu. Oh? Bah, ulung, weh, pokoknya, pokoknya ngerek, kata wartawan nge berita. Enggak. Nah, ini nge berita, ambulan rumah sakit A jatuh ke jurang. Mimih. Sopir luka-luka, tapi sayang mayat meninggal dunia. Orang ané ngaé berita tuh bayu ada pokoknya. Ané ngaé berita tuh boleh mati. Oh, mati ya. Nah, kalau gitu pelajaran manji, makanya hidup dan hidup dah kalau telu nih sing ndang nebak nih. Mesti ada mana jodoh. Jodoh, eh? Nying, nying ada kita nentuang jodoh. Jodoh. Ada nang matunang sampai pitung tiban nang matunang sing karuan nganten. Ada nang matunang malam minggu penganten. Waduh, masih lo dumai tuh, gua hampir 14 tahun ya bareng-bareng sing nganten. Tadi gitu, tadi. Ayo sing matunangan. Nah, kalau tahu jodoh sing ndang nentuang. Nomor dua. Kelahiran. Adi sing. Nyén ada ndang nentuang lahir sih. Rumah sakit tidak. Eh, alih dokter ada beli sakti nih ndang nentuang lahir. Nih. Boleh. Sing ndang. Campur. Ini caranya nentuang. Ke rumah sakit. sakit, "Bagaimana ini ponakan saya, kapan lahirnya?" "Tanggal 9 ya, sesat tanggal 9." Hah? 9. Jam kuda? Jam 9. Men menit ka kuda? Sing nawang. Detik ka kuda? Sing nawang. Second ka kuda? Sing nawang. Berarti kan sing indah nentuang. Iya, makanya tak bisa sing indah nentuang. Sing. Unggal panak ci lekad kedua tuh di rumah sakit, oh. Rumah sakit. Panak cangé di bandara lekad. Sing idang, bandara sing idang, yang dari rumah sakit, puskesmas, bidan, tuh mana ya? Ajak ke rumah sakit, itu dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban," gitu, ketuban. Eh, mecicing, boy. Maksudnya keluar air ketuban. Yéh, nyom getih tuh, ada maksudnya. Oh, gitu. Makanya tuh kelahiran sing idang nentuang. Nomor telu. Nomor pandang bertelu ada namanya kematian. Ini ada idang nentuang kematian. Angkala ada nak seger, mara ibi dah jauh tuh ben maning mati, tuh cara tanah mati tuh. Ini tanah mati tuh. Ini Covid. Tadi bisa mati nih. Bedas mengkremasi dini di Bebalang. Nah, kayak jalan deh. Oke, ini ajak ke rumah sakit kan asma. Oh? Asma nanangnya gini, Bang. Lu kan miong tuh. Sing asma kan? Nasi misi lipri dan nang jangan gitu. Betul, betul, ingat. Ajak ke rumah sakit, ke rumah sakit metakon gini penjaga di muka tuh. "Jaga jarak, Pak." "Nggih, nggih, nggih, nggih." Joh, jang oyong. Hah? "Apa napi niki?" "Gelem, masa muspa mai lah kayak." Aku jelas nak ke rumah sakit tuh misi. Oh, rumah sakit bagus. Petugasnya lengan tuh, "Napi niki, Bu, gelem tuh." Aku metakon, "Napi?" Maksudnya sakitnya apa nak gitu? Napi sungkané nika, Bu, sing tawang dah, makanya ajak mai yén betawang jumah kalau badin. Kenapa nak gitu? Nah, sesek nika, napasnya agak berat. Oh, gitu nih, dados dumun gitu. Karena dokter tuh. Apa tuh? Astronot. Tadi astronot nih. Yang berongkos kuput tuh. Pakaian APD dan ya. Sudah tukang alam nyawan, Bu. APD. Apa termos dagang es. Mana? Sumur, Pak, swab, sumur. Napi di swab, nang oyongé celak sumur. Celak apa ngono? 30 senti lantang pengaris itu. Oh? Ada cenik celak pipet. Oh? Bari song cunguh celak kayang song jit kedas. Wih. Kan, Pak, gitu. Niki nak nunggu hasil dumun ben 3 hari, baru keluar hasil. Menenang jangan kan isolasi dumun, gua beli plester jadi apa ya, Pak? Menengah ini. Begitu kena nang. Aduh, mulih, gua mulih, mulih. Oh, mulih, Bayu? Nah, Bu, kena dos, Pak. Tunggu dumun hasilnya niki. Kan jangka mulih, Bu, kata. Tapi yang menang pesul di rumahnya nggih. Hah? Iya, agak mulih nah. Kan di jalan 1 kilo. Hah? Mati nah, nah. Kurin keluarga. Telepon cang, adine, "Dede, bapak ini mau jalan," bucuk uyut, adin tangi. Iya. "Coba kamu jalan, motor orang aja." Si keluarga belum bener loh. Sing nak begitu. Orang, nana mau mati, mau tawang nang mati, sing ngerti. Nah, begitu. Nah, bu begini, bu sing nu tuh. Adi bisa sing nu itu hijau gitu. Bu mati. Bu mati, bu mati. Mana nak itu kuliah mana masih. Bu sing ngeling. Sing ngeling, nak bu tawang sakit parah. Mana gitu? Ya, mulai begitu. Keluarganya rumah, misah-misahnya ngeling. Oh. Purna jange ngeling. Man? Pokoknya panak-panake ngeling, pokoknya peka, peka. Lalu peka pengelingne masih sing dingano, capi cai ngeling kagak, Bang. Ngono gitu? Begitu Pak De jange teko, oh. Aduh, kengken beli Wayan, aku mati beli Wayan, jok mau bersih di balai. Oh, bersih, ha? Maya de teko, jok seluk kolongne mudik bakat. Berarti kan hidup ke sakti nana iki. Sing kolong balai dangin ini. Sing kolong nana iki. Nanang mau mati itu memang amah mudik nanang. Begitu, abe nana bagaimana ini? Mana gitu? Oh, nang Lanus itu. Ada menang kan nang Lanus berangkat, awai berangkat. Mana gitu? Bin kuani teke, tukang alat nyawa nih. Mana kan? Begitu, aku pun termos gitu. Swastiastu, Pak, ngajak mobil ambulans. Ambulan. Oh, ambulans di sana. Bacaannya ambulan. Rumahnya Pak Catang di Dika gitu. Hah? Dika, Dika di samping warungnya gitu. Swastiastu, gitu ya. Hah? Swastiastu, ampun, mriki, Pak, mending dika, tolong, gitu. Gitu banget. Hah? Nggih, petugasnya teko negak di depan ini. Bapak wénten? Oh, iya, gitu, Ustaz. Wénten di sana. Gitu, ah. Sing orang sih nanang sih mati. Nah, iya, metakon wénten, kan di sana orang. Yén nanangnya kok mati, sampun sih, kayak itu jawabannya. Terus jawablah sesuai dengan pertanyaan, belum lengah tuh. Wénten di sana, gitu. Nggih, petugasnya. Hah? Kali suwe. Mungkin nggak kayak itu. Nah, sing tawang pindah kali nu mitis kok. Sing tawang nu mitisnya bintuan ini. Aduh, dia mau beler gitu. Mana yang mau takon kali suwe? Oh, kali. Oh, kalau ada 2 jam, oh, yo. Oh, ada gitu. Oh, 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 bapak kali itu mentang-mentang. Nah, kali di sana, gitu. Terus yang berikut, terus, lo petugasnya. Oh. Kurang sarang, saking jaga jarak, 2 meter, Pak. Oh. Berbekal milu, pokoknya jaga. Kipak-kipak di sana, petugasnya. Iya. Bapak ini aja nih, ke. Nika, Pak, kayak tuan. Ija beda iki. Kemulan. Oh, nggih, petugas. Nggih, ngecer petugas. Oh, nggih, dia. Tuh, Pak, Pak, niki nak bapak yang make surat niki. Surat nggih. Bapak positif langsung cang kebon. Udah kebon. Mak kresek. Covid cang pelingitan. Pang sing boleh betaran cangé. Isolasi betaran cangé Covid, yang kayang taksu cangé Covid ini. Begitu jemaah cang isolasi, tegul cang betaran sampi. Udah pesu, udah pesu, 15 hari bukan gitu. Akhirnya ini petugasnya, "Nggih, mangkin Bapak kan milu kremasi." Mun ayu matakon gitu. Makanya pelajin menjadi ilmu, nah hidup tuh sing kena, makanya orang kedua tuh sing kena ban ngadani hidup tuh wajib. Gitu. Lahir, hidup, mati sing kena ban. Angkat. Ini musuhan kucit ini. Ini dia udah musuhan. Bapaknya sengap, busan ngurin. Bapaknya enggak. Bapaknya kode mati. Benar bapak sengap tuh mati. Udah di kemulan melingik. Benar tuh mati. Telepon. Men bapak anjing kan? Bapaknya kadang saya mati kok. Ci, mana ya konen bapak ci mati? Ci, mana sih setia kawan, Ci? Aduh, siapa anjing yang setia? Yang 2020 kena Covid, 14 hari di rumah sakit. Sokir kena Covid, 10 hari di rumah sakit. Ci kok sing milu Covid? Tapi sing setia kawan, bapak cang mati, bapak ni mati, bapak ci kok sing. Dia mau bangsat dia, boy. Udah mana yang tahu dia mati, ha? Lagian baju adi lemau, menyamuk apa orang di baju ni? Weh, weh. Ini ya. Ada nggak sih? Mana lemau ni saya ngerti, udah bapak aja. Ya, saya ngerti. Nah, tinggal munyin, Jang. Bapak aja subuh mati. Benar. Bapak sengap subuh mati. Benar, kan? Bapak cengke. Bapak aja sehat. Segar. Segar. Sama. Au. Ada pangantang tuh. Itu nih. Wah. Lagian baju adi lemau nih. Yang ci menyamuk ya, Jang, sing gitu. Senang gitu nih, benar setia. Mana? Yang setia itu kan, ci sing lagi mana, mana bapak, ci sing lagi bapak. Bapak aja lah, bapak. Oh, jadi gitu? Jadi. Terus setia dan saling memilih. Cang sing bapak. Bapak aja bapak. Bapak aja bapak. Au. Cang sing mimi. Mimi aja mimi. Mimi aja mimi. Au. Kurang sing ya. Sing. Au, muncul dia kurang sing lagi. Sing apa, sing? Mémén, apa nama, tugelan mémén, cangé aku mati masih. Udah gitu? Aduh. Mati tugelan si mémén, si nengkel ada tugelan. Mémén, mémén ada tugelan ada. Saudara kandung mémén cangé? Bukan. Saudara kandung mémén cangé? Maksudnya kan? Aduh, ini nyamuk tugelan, ya? Bukan, bukan sih. Lemah-lemah sih. Saudara sepotong. Wah. Ini udah masih ngerti. Ngerti, enggak? Ini lah gede dulu. Nyamuk tugel itu maksudnya saudara kandung. Enggak, oh ya, tugel aja, satu kandung sih, enggak sih. Sing maksudnya mémén cang lambok, mémén cang lambok. Mbok mémén, mbok mémén cang mati. Mbok mémén, ya. Mbok mati, mbok ada. Berarti mémén, ya, dari mémén. Mémén dari mémé, mbok dari mémé masih. Berarti kan mémé, mémé mati. Mémé, mémé, mémé mati. Mbok lalu tuh mati, mbok ada 3 bulan. Terus tuh? Mulai musim hujan tuh, karena kan sing ada duasa dan cuma, cang, nanti jani mentik sih, kan, padahal musim hujan. Ih. Ku tanam, cang, sing ada mentik. Maksud sing kan? Ada tanam siapa? Mémén, tugelan mémén. Oh, berarti mah juga sing maju sing ngomong berarti harus ke bungkul tanam cuma aja deh. Bungkul betul anu situ tanam situ. Mbok mémén. Oh, mbok ya. Kan mati. Mati. Begitu kan duasa sing ada. Nah, kali desa, nah, saya tanam. Mana gitu? Gitu, tanam. Ada kan ya mentik, padahal terus kena hujan, gitu. Padahal kan mentik. Sing masih mentik-mentik. Makanya sing bangkai cuma, "Udah nanam." Mani kéné jalané, udah mentik. Ci bareng tanam banjir itu. Oh, nah. Mentik apa ci mani? Nyak gitu. Nyak, engké ci nyak menanam. Sing kéné malu ci nyoba malu nyén coba nyak mentik, cang nanam awak. Ya begitu, iya tanam coba. Nah, tanam. Sing, cang suba ada mewakili bapak nih, mewakili bapak cang. Keluarga ci udah mewakili. Sing kéto sama saudara. Kan kéné, yén matanam ento, sesuatu yang matanam berarti didiamkan dalam tanah. Begitu? Yén tanam. Iya, nanam. Yén tanam ya. Mémé yang yoi. Ya, mémé yang sini udah tanam, tanam sini belum luas, Ci. Mbok mémé yang yoi. Oh, kan jalan mbok mémé, Ci. Mati. Mati karena ngelah sakit ikun. Kenapa dong? Sak angkian. Kemudian dia kan masih tinggi sih udah besuk. Aduh, sih. Kemudian dia besuk. Dia ngoceh jiglok-glok, curang mati, mati. Udah mati satu lagi rumah lengah. Iya. Ah, mati sengken. Lah, hidup lo, hidup, lekat, hidup. Mati, suruh lo. Hidup, hidup, lekat, hidup, mati. Apa maksudnya? Ada di gelap, gelap, baru mati gitu. Ini mau lebih yang boleh sekubu lo. Aduh, saya mau balik ya. Iya. Nggak ngelayak, geng. Seperti apa, be? Hidup itu lekat. Hidup. Ih, sing mati. Hidup itu. Mati balik nyengkel dia. Eh, lekat. Ini mau bahas kesemuan. Ini mati, omong jadi ini bahas kesemuan. Kesemuan saya. Nah, ini cara dia. Mati malu apa hidup? Hidup malu. Di sini. Sing. Hidup malu. Mati malu ya. Sing hidup malu. Mati. Tinggal lu nginjak apa nak lagi? Siapa kok sama lagi? Sané takon sih mara jajang ya dua apa? Hidup malu apa mati? Nyén, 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 nyén orang cia. Cia apa cang? Apa takon kali ya, Ben? Lu cang aja ngopi, iya aja. Nah, yén cara cia. Nak mati apa hidup? Duluan. Nak mati. Sing, nak. Tadi nak. Petakoné nak mati apa hidup malu nak malu. Nah, sih benar-benar. Berarti ya pasti jelas ya. Oh, oh, oh. Tidak mati. Nyak, nyak. Oh, nyak, tidak mati. Oh, tidak mati. Melawan kodrat sih. Tidak mati. Ya tadi batang sing jani pang penan mati. Berarti kan mati, Ji. Kone sing Bukan sing ngaji, ya. Cuma brengsek, sini. Tidak mati, Ji. Mati apa mati? Bisa, mati yang diri tuh, bunuh diri jangan. Nanti ngalih karena madan tinggal deh, semeton pandai ke, wah, kadang dia. Mati salah pati, ulah pati, dan membunuh diri dengan cara tidak benar itu mati salah pati. Nunas, nunas, pelupa, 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 pang, pang, pang. Oh, kadang dua ke kadang Jinyak mati. Sing, sing. Nyak mati, sing, kan? Sing. Oh, berarti sih kamu lawan kodrat. Melawan kodrat. Iya, seperti mati. Kemudian kodrat lawan jenang ci, lawan cang. Ci, cang, ada selawan, cang, lakon, ya. Ini, ini, ci. Kemudian cang, ya, ya. Cang, ya, Mas. Ya. Oh, mati amat, ci. Yo, iya, lu kan cuma diri, cang, cuma Iya, iya, cang, mati ya, doang, nggak bondres di suarga sih, kuangan. Nah, ini minum. Yang kuang. Liu ada bondres itu. Iya. Oh, tawang tuh. Hah? Tawang. Oke. Nah, Bang, Bang, ayo. Berarti dia kerja mati-mati. Berarti dia hidup selamanya. Berarti dia menjadi makhluk abadi. Apa yang dia lakukan di dunia ini menjadi makhluk abadi. Nah, coba cek. Boleh lain mau mati, ya, lu hidup. Akhirnya ya, ya. Ya, mau nanya menang, ya, coba jawab, ya. Siapa mati? Ya. Nah, tidak gitu dia. Iya. Mau benci, benci makin menang, ya. Iya. Saya sudah pikir lagi, mau jangan cawe itu mati. Iya. Mati, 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 ayo, mati. Iya, aduh, semua, ya. Mana sih orang ngomong? Iya. Orang itu nyampe gitu. Kenapa sih nggak? Ada sih, ada. Dia cawe itu mati. Wih, aku dapat dia, sih. Nah, itu, nih. Si lantang, dia bungut dia tuh. Lantang, si mana? Si orang sing lawan kodrat, sing dia sama salah aja kodrat tuh. Namanya ya beridian hidup, no. Kayak Oh, coba. Oh, beridian. Dia aja dong hidup, ya. Hidup beridian. Dia aja hidup tuh dari liu. Naik grup sekubuan. Begitu terakhir, ci mau hidup udah dari betlah, gitu. Hah? Begitu kremasi mau tutup, ci hidup kang kompor beridian. Hidup di kompor beridian yang ngalih sampai siap, jangan bulat sih, ternyata jeneng ci kena, sudah diulat. Pentilnya aja. Pentil nak mental di kayu kematan, ci mau celep. Ci mau mati gitu. Sudah dia apa? Cak, Hah? Tadi mana itu tawangnya? Tadi apa lagi, Cak? Mencicik lagi apa? Cik dulan. Dulan. Cik dia apa yang mati? Cik dia apa? Siapa yang motor dia? Aku sombong sih, nah, yang jadi cik siap, cak di luar ya, Cak. Tapi dah kena siapa? Ngomong sih. Jangan taruh di ulat. Ini nama ulu bae. Ih, ulat deh, Mama. Kok mati, mati, mamanya siapa? Coba. Di tengah lapangan. Lebih, lebih, lebih cepat mati. Tuh, aku, aku, aku. Anjing, anjing, anjing. Mau jadi apa, Bin? Nah, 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 si komite segi sing bawang ki mati ya. Sing lebih apa? Nak lu apa sih mati udah lagi mesti mati. Wah. Lu aduh, weh, udah kibit-kibit sama siapa? Nah, udah tuh menyamo jak liu nang liu lah tuh gelang. Ya, mama, mama. Siapa nama? Ternyata siapa? Konen mati. Jadi kan cing aman, cing sing nawang, kata lupa, cing kau. Sret, age aman, cing cancang ngidang kebar. Ya, mana lagi sih, Kang? Cak aman, Kang. Bisa sih lagi, Kang. Ya, lagi murah, murah. Aman, cing, cing, kebar, cing, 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 aman. Sing, kebar, Kang, sing. Cang jadi pengusaha apa nih? Ada apa? Cang jadi pengusaha, jadi bos nah. Nah, cang bos. Bos jadi pengusaha. Muga lupa. Taén-taén jia, iya, Bang Cang. Minumlah kopi taén lubak. Nah, sila, nah, sila, nah, sila dia apa? Sila dia apa, Kang? Bang, si Bang menang, kan, si Bang menang, kan, si menang. Sila dia apa, Kang? Nah, nah, nah. Cang siap. Nah, siap, sila dia apa? Di lubak, nah. Sila dia apa, Kang? Nah, Cang, tuang hidup, dia udah jadi gila ya. Nah, nah. Udah, udah, yuk. sih. Men ci dadi apa lantas? Iya, ci dadi apa lantas? Iya, ci dadi apa? Dadi betara. Apa? Dadi betara. Ada ci alo dadi betara. Dadi kéweh. Iya, ada nunas hujan, ada nunas terang. Nah. Ada banci. Mun nunas hujan, ka Batur orang meli hujan, nunas terang, ka toko lampu orang. Ini 5 watt apa 20 watt? Semakin gedé wattnya semakin terang ya. Semakin terang. Nang, nang. Nang. Hah? Nang. Nyén? Cicing gitu. Oh, cicing ini nyak ya, nang. Nyén, kéné modél ci, nyak ci mati kéné. Sing mati nang, nang. Nang, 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 nang. Ora tuh Google dulu kan aja. Aku nang udah tuh, udah sebenarnya. Nang, nang, nang. Nang, nang. Nang, nang, sing hujan ada, ada nang. Kan, kan hujan. Hujan itu kan iya, cer. Hilang hujan, eh. Suud ada, suud. Nah, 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 suud hujan ini. Hujan. Sing ngerti bisa nang, sing ngerti. Gitu apa? Ini bisa nang. Sing nang gitu. Eh, madu nabiau. Oh, berarti. Nah, sing kéngkén sih orang. Nah, sing kéngkén sih, kalau mati naik. Enggak. Kalau boleh bagian gambar lah. Bu, bu, latihan lu. Nah, sing kéngkén, sing kéngkén. Nih, sekagong merdu kemarau nih. Merdu kemarau lagi ya. Sayangon. Apa sayangon? Salah satu komunitas religi nih. Apa? Kobra kan. Kobra? Kobra. Udah lah tuh lah. Wah. Nah, iya, pakai apa? Lu udah mau balik. Nah, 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 nah. Boleh, boleh, boleh. Pamannya tuh ya. Acara apa nih? Hah? Acara apa nih? Ulang tahun. Ayo, ayo, tinggal, Mas. Iya. Tuh, nyén rago nénén, ya. Rikala ci kéné luar biasa né. Semeton dini né madan wargi pandé ya. Oh, saja. Seluruh Bali né pada wangi. Seluruh Bali. Seluruh Bali. Ini hanya madan di Taman Bali. Taman Bali. Kenapa disebut Taman Bali? Kenapa? Karena ada di Bangli. Maksud sih kan ya? Ya, kenapa disebut Taman Bali? Kenapa? Karena ada di Bangli. Benar ya? Yén ini perasaan bisa Taman Denpasar kan? Oh, sing ngerti. Benar. Ci sing ngerti, ci. Inggih. Wih, Gusti Patih kan jelas. Semua duni ngantiang iraga. Hah? Mana kekerakin kena apa bos ada madan. Ada madan itu Sang Prabu di apa lagi kesiman. Weh, benar gue ngopi malu dong. Eh, bojog ya. Enggak wajib nama karya nih. Oh. Dia kan bejajo, weh. Hah? Jangan dia nggak bejajo kamu. Ci, baru dia yang beteh, weh. Mana gitu, Bapak? Di bos gitu, kan? Cari di kenapa? Kok manjit lu? Hah? Kok manjit lu? Sing, nak gua kecu-kecuin kan. Eh, jadi kéné, si Rago ada di jam. Ada, ada, ada. Ada di Kesiman. Kesiman. Oh. Ngiring punya kadi kawéntenan. Ada, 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 Gusti Madé Madela. Gusti Madela. Nah, kalau jadi pang sing ngasihat, panggil lah. Panggil lah. Saat, saat. Oh, tidak begamel, bolon, boy. Alang.